berta ke pia dom han neli churolo po ana ki sung ang bom nang litum non hut ke freedom of the press ta ave hoilo seta nang litum po ana ki sung ang bom kam claim bom lo ni ang chep pating kai sin nang litum claim bom lo la pen nang litum mesen ben si rata tum pan rap dun bom lo si nang litum man churolo non het karjulong nilong nang lilo sarnong a rong pi founder CEO editor of Northeast News Focus alang li la pen nang li tumanda do hai la bangsor ni November inkoi rai siar ni pusipu non ke dam tang November inkoi rai siar ni alang li tum news ka cover dun long rikrihini sar habia mei la pen hima long ria sar atum bokolia rokom hadaksi press conference ka pedun la si nang litum press dum dun lo la pen ke alama bang ke non ke bang ji fli arni por rokom non ke bang kalang lo fli arni non December fli arni MLA bidasing ingleng alang li Besa ke claim apot MLA pisita Besa ke claim ta claim yong ta kali lata pornography a film siga selam tu amethang se chepe klang anong alang diga nong juno pu matha the der lo la si ke claim lo pot jo tek ser pu si matha lo la bidasing ingleng ke la si alang li claim lo la si hala so news along nang litum cover dun lo amasila sar nong erong pida cover dun lo news along news ko cover dun seta alang lipan notice ka peli legal notice ka peli non November inquiry ne ke parni 10 crores apoisa 7 days ang bong ni trok siang bong alang li kuti cap apoisa pinanji puya la so lambang ko pia porlo ma hipi la ke court order ta ve thang ta ve la ke defamation case ta nonan ta pipela ngar ko sita apen pi lo sita high court pen kang sai ga ve la posi inside se pusi 10 crores ke hang la ke isi extortion ason je plan to der lo bon pusi ne tum tamatha ako la part extortion ba la he ke la le ason he no piklo data seta press atuma phan alang litu ame thang kam je che claim no freedom of the press do nang litu India ke itunge democratic country alang nang litu nge lam an ke thanang ya lam an ke rat do ma ke thanang po la si alang litu nge than lo lata la press conference pensi kapeli la ke ente alang lipan ke nep dia kama ve adai ke tin dia kama ve sar nong e rong pi phan banang litum hanta laga dai ke tin dia kama ve nang litum hanta news pilo te laga bang press conference no si pilo ke ku si pipe de na la laga nang litum kam lo ke pivek nang ji la si ne litum APHRC pen ke la bang so sar nong e rong pi phan 10 crores ke hang hasti ke PG po alam bang ke press conference along alam news ki pipe no posi hasti ke PG po bang la ke ni tum che kroi dun de la pen ni tum ke condemn lo son ke APHRC tum la ke kroi kre la ke no pi alam lo la ke athema democratic country ke la news ki pi reporter ba news atun journalist atun ke la ke isianu job posi democracy ke isianu job lo la ta pu ange isianu job si ka phalang hoji pu ke la ke det ke do tek te der po crack po la ke la pu bom lo te la sineli tum la bange chi kroi dun di la lo ison ke la pen ke ni tum choning ri lo la ke bida singing leng bang ani ke hang se che pet klang nang det le pc bida singing leng ta ning ki thina la ngo la ke ame hang se claim dang det le mon be hala ke claim ke karlo so ta chi pu et lo ni tum si claim pu et lo la ke AI pu bom la ke artificial intelligence pen si claim pu kali lo bangala mirdalin teron pi bodi alang li pu et lo ke ante la ke alang li tum si claim pu la ke
alang lipen bida sing se klem pu pu er len de la la sing ni tunga ko pu thu bom la bida sing leng